Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu ar kissú hotá loiyóre házir óiyi. Hás gorí ehón óibo de cúde Bangladecór muhajir kemor. Tarík óiye de 18 tarík, 1 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bangladecór muhajir kemot eto dhoilla talbahana ká zane? Kissú kissú maincé, beggúne no. Beggúne no de, dóro anoile ere beci farar manúic asé, beci decor manúic asé. Ek farattú anoile ekzon asé. Óito fare ek fura nai de endilla fara, endilla farar manúic asé. Ene endilla eriya. Ekzone gore nosto, sobe dukko fa. Ere kissú maincóttu yar age takid goijjí de ere Bangladecór muhajir kemot bóle ki óine hoó zani. Zerfua tinnúa biya feille, tinnán sikuwari. Ekkán bazumalor duan, ekkán hooror duan, ekkán cúnar duan. Morotfuain zodi óile eddúa gola sibi mari felto saá bóle, háyat tákile mare yá nái hoódde, ere etolla bóli mori no zagói de. Toi ar morotfuain óile íinoré loiyóre, íinoré loiyóre honó boitta eddúilla sikuwari kúli fele. Iín kiyólla hoóidde gom gorí báfiyo montú zaiyóre ki hoiyúm de? Hodún maa bafe maiyafuain zurai di ítara screen touch mobile di, dec bidecóttun fuaindóttun nizor jisim dahái, nizor gaa dahái, endilla gorí thiañ hár maa bafe. Yá hodin gorera dekídde. Ar hodin gura gura masum ókkolore nizi baze atkaiyóre dec bidecór maze egana uccíre, faijja faijjare, nizor koumore daháiyore, thiañ tuliyore, thiañr bosta thiañ hár. Bangladecór muhajir kemor maze iín ki goródde? Iín hontára goródde añára hoi fari. Ziínottún niki ham goríyore adot nái, duk goríyore háiyore adot nái. Éçe dedde iín yó no kular. Éçe zodi giyar fotkór di iín loiyóre racon zodi fañs zonolla, só zonolla, 10 zonolla zodi dile, dui zonolla dile, iín loiyóre no kula. Kiyólla no kula de? Uitaráttu kula, zetaráttu niki adot, ahalak, torika thík asé, ítaráttu kula. Zetaráttu niki bot obbác, hóraf niyot asé, taráttu no kula. Faiye macór racon loiyóre aiccé, besi félaiye dam gorí, besi, ar noóile zuwa kélai félaiye, ar noóile nica hái félaiye. Ítattu kulaibó né? No kula. Ítattu no kula. Tóile íte ki goré? Noóile nizor fuain sáindor ijjot bese, noóile nizore nize cóntaras boni ar zonottú dhahañti goré. Éngoríyore sole. Toi iín kemor maze gorédde iín, ódode ziín niki decór maze yó endilla accíl, iín sutka. Ek farattú ar fara maze uggúa noiya manúic gile mottor, duanot boiccé, óre gom maredde, eçe fúañijja aijja loiyóre. Íte hoçiyar fua hozani. Eén hoiyóre ítar fisali dóribo. Zolmikká manúic zon sára endilla zaga ma, zaga foijjonto foóñiccé, eén tíya garaiyóre sulai salai mari dóri hári loi félaiye. Yían no fare, íte óre ó e decór, Arkan decór ziín niki Mog Bormar fulic fiyada ókkol accíl, íin loiyóre hát gorí, tabbegiri gorí, anile giya gorí félaiye. Ítare dóriyoré thiañ foicá un sulaiyóre hári loi félaiye. Ei ítara ódode ei Bangladecór muhajir kempottú zaiyóre ham yían cúru goijjé. Ze duúne gorér, hóbordar. E Ruáingga koum íine dhakka háite, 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 háite ebbare fakka óigiyoi. Eddin endilla onora ziín niki, ziíne gorór, íinoré ziín niki ahlak torika thík asé, íine duñrai, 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 duñrai baijjaibó tuáñrare. Yián hotá kiyá raikkó? Dhahañtir foicá moza beci, suror foicá moza beci. Kiyá? Duk gorá no foré, hóthat mazé dóñr dile mottor 2-4-5 lak ene mili zagói. Mogor dóra háile, fiçar mazé anoile keñlor dóra, anoile át báñga, anoile thek báñga, anoile suk kana, endilla ói zagói. Anoile óito fare zan uddá zagói. Endilla gorí baijjai mari féle. Yáiye tuáñrare, ziínne niki nizor fuain sáindor ijjot loiyóre, ijjot besi kiniyóre hoór, iínoré. Ar ziíne niki endilla fuain sáindore, morot fuaindore, nize baze kidnap goríyore, loizaiyóre, duniyare daháiyore, engori thiañ hamor. Uottú saite sui safannan goríyore soliba, bútore endilla hóraf gorí soliba. Mogor Ruáingga koume eén cúndor gorí dóri faribó, saite, saite, saite honíkiye onno fade engori dóri fare. Ettór mazé basi no faribá. Gom óite foicá no lage, hóraf óite foicá lage. Mogor tuáñra óile gom ói zogói. Thaim zibá niki Arkanor zobinor mazé soillíl, thaim íba nái. Thaim íba no aibó ar, muúntu zindigir mazé no aibó yó. Sur goillé át kaçi felaibó, zena goillé kotol gorí felaibó. Arkanor zobinor kanun kaida endilla óibo dé. Toi yíanoré zodi monot gorí faro dé zodi óile, óito fare tuáñra bot obbác yían félai diba buli. Ruáingga koumoré addúa há, besa kina iín no goijjó. Ar nizor fuain sáin, ar nizor beçi fuain beca beci sóolon tuáñr hók. Ar eén eén manúic dekír social mediat, hóde añár beçiwá loi giyói, Bangladecór muhajir kempottú, añár beçiwá hóde añáre félaiyóre Malaysia giyói. Íba kiyólla aiccé de hoi faro né tuáñra? Añár video zedúne fúniba, edúnoré hoóidde báiyain. Íba kiyólla beça félaiyóre aigiyói de hoi faro né? Muhábbot hoóde yían honíkiye dóriyoré rakí no fare. Muhábbot foillé endilla gorí fore. Nizor beça zodi endilla zodi elan di táki baade, ar gualot beçi lagai diyé hoilé thiañ háibolla, to maiya óiba beçar muúntu ek dina no hoór, dui dina no hoór, tin dina no hoór, sair dinor matát beça sára yó hotá no hoór. Ador muhábbot hoóde yían Hotár mazé hotá hoité hoité ador muhábbot fore de. E muhábbot ín no sire. Toi beçaiye beçi lagai de dekké, ar beçittú beça íba gom no lage. Íte de ador muhábbot dahár, ador dahár. Étolla bóli, yá ador muhábbot yíanolla bóli aái zagói de. Toi ene aái gilé mottor WhatsApp or mazé tulí dibou, sibiyóre. Bái, ene añár beçi uwá giyói diya, duwá fua asé, uggúa fua asé. Baade maiyafua íbar izzot loiyóre kéla cúru goijjé. Íte zindigani yó goijjé. Honnór mazé lena fundó óilde, honnór mazé gusól goijjé de udo bodoli uwá gaa diyére, íin loiyóre thana thani dibou. Kiyólla? Kosúri hone goijjé? Onorár bibekor mazé, onorár matár mazé hone kosúri goijjé fán lage? Kosúri goijjé de beçaiye. Beçiye kosúri goijjé de no. Tóile endilla uggúa doiyos ókkolóre, ítarare doiyos kuwá za deri. Honó uggúa manúic zodi, honó uggúa morotfua nizor beçir gaarore moddam así, moddam así, boicce gairot no lage en hoilé, íbare doiyos kuwá za. Ebar íte neçat tákiyóre beçire zodi ar uggúa beça lagai diyé hoilé, ítare hondilla doiyos kuwá foribó? Ítare ebar dhoóñr doiyos kuwá foribó. Tóile endilla manúic, endilla maincóre ki gorá fore? Maiyafuar izzot loiyóre zodi kélailé, ítare dóriyóre hollar gá holla, madalar gá madala, théngor gá théng, endilla gorá no fore? Haçiyóre doiyosore engoriyóre sáñza diya óibo. Anoile ar théng haçi sáñza diya óibo. Aññí bái endilla Bangladecor muhajir kemor mazé ziín niki bála torika manúic asó, íinore aññí e hotá hoiyúm. Endilla onorár bollogot asé, onorár zano de eçe bútore asé, íinore tuáñra eéngoríyore sáñza do. Anoile Allar dorattú basi no faribá. Tará zindigigán seder beder gorí fele tará nizore nize. Kiyá tará no buzedde, ó endilla hotá, endilla mobailor, endilla muhábbot ibár mazé ki siri faribó, ki no faribó? Ki añár górgan ki dóngco ói zaibói, náki dóngco no óibo? Yián tarár matár mazé no aiyér, thiañr gán matár mazé aiyér. Tóile endilla maincóre zeén gorí faro, eén goríyore onorá sáñza ókkol dóriyore diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like,